13. Shirul Adonai, Shir Chadash, Shirul Adonai Kol Haaretz, Shirul Adonai Baruchu Shemo, Pasru miyom leyom, Yeshuato Sapru Lakoni, Kevodo Remoamim, Itoda, Chigado, Adonai, Umehulam, Meodiai, Norabu, Al Kol Elohim, Kol Elohim, Amin Elim, Adonai Shamayim Asah, Od Vehara Lefanav, Od V'Tiferet B'Mikdasho, Yalalai, lai, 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 Shiru Adonai, Shir Hadash, Shiru Adonai, Kol Haaretz. The whole world should sing a new song. Page 14. And let the islands sing with us. Adonai Malach, Tagel Haaretz, Yismechu, Yismechu, Yismechu im Rabim. Adonai Malach, Tagel Haaretz, Yismechu, Yismechu, Yismechu im Rabim. Adonai Malach, Tagel Haaretz, Yismechu, Yismechu im Rabim. Adonai Malach, Tagel Haaretz, Yismechu, Yismechu, Yismechu im Rabim. Hey, hey, yalai, lalai, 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 yai, lalai, ya, lalai, lalai, yai, yalai, lalai, lalai, yalai, lalai, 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 yai, yalai, lalai, lalai, yalai, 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 lalai, lalai, yai, lalai, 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 yai. Adonai Malach, Tagel Haaretz, Yismechu, Yismechu im Rabim. Adonai Malach, Tagel Haaretz, Yismechu, Yismechu im Rabim. Yismechu, Yismechu im Rabim. Adonai Bechino
16. Zamru l'Adonai bechino, bechino, b'kol zimra. Zamru l'Adonai bechino, bechino, b'kol zimra. Zamru l'Adonai bechino, bechino, b'kol zimra. Zamru l'Adonai bechino. Sing with the strings. Bechino, v'kol zimra. With your voice. Zamru l'Adonai bechino, bechino, v'kol zimra. Seventeen. Everyone sing praise to God. Behadrat Kodesh, Kol Adonai
את ארצי הלבנון וירקידם כמו הגר לבנון וסיריון כמו בן רהמים איי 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 כל אדוני חוצב להבות אש כל אדוני יכיל מדבר יכיל אדוני מדבר קדש כל אדוני יפול אל היערות ויחסו יערות ובהרות כולו אומר כבוד איי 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 אדוני למה מול ישב ישב אדוני אוי מלך לעולם אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום ינאי נאי נאי ינאי נאי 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 ינאי לך דודי 20 לקראת קנה ויוי בני שבת שנקבלה שמור וזכור בדיבורך ישמיענו אל המיוחד אדוני אחד ושמו אחד לשם ולתפארת ולתהילה לך דודי לקראת קנה יוי בני שבת לקראת שבת לכו ונל חגים אל הברכה מראש מקדם לזוכה סוף מעשה במחשבה תחילה לך דודי לקראת קנה ויוי בני שבת לקבלה נקדש מלך נרמלוך מצרים מתוך אף הרב לשבת עמק המחבר הוא יחמור עלייכם לך דודי לקראת קהל תחבי יד בנישי בתולך מקורבת אל נפשי תיאלה לך דודי לקראת קנה איי בני שבת לקבלה התעוררי היבורך אורי שיר דבר כבוד אדוני עלי תגלה לך
בני שבת נקבלה לא תבושי ולא תקהמי מה תשתוכחי ומה תמים אחרי יחסו עניי עמי ונמנתה יראתי עליך אדוני מקראת קלה בני שבת נקבלה והיו למשיסה שוסייך ורחקו כל מבלייך יסיס עלייך אלוהייך למסוס חתן על כלה לחתותי ולקראת קטן ובני שבת נקבלה ימין ושמאל תפרוצים את אדוני תריצי על יריך בן פרצי ונשמחה ונגילה לאדוני לקראת קלה בני שבת נקבלה אוהי ושלום התרת בעלה גם בשמחה ובצהלה תוך אמונם סגולה מורי חלה מורי חלה Shabbat Shalom. Greet your family, your friends, your neighbors, your strangers, anybody online watching from afar, from Israel. Bruchim habayim b'shem Adonai. We welcome you all from across the globe. We welcome Shabbat together. It's always Shabbat somewhere. But this time, it's Shabbat now. Yizmor shir liyom HaShabbat. Tov lehodot l'Adonai u'lezamer l'shimcha elyon. It's good to give thanks to God for this day. Page 22. Mizmor shir leyom HaShabbat. There's a new melody you'll be reminded from last week. Tov lehodot l'Adonai u'lezamer l'shimcha elyon. Tov lehodot l'Adonai u'lezamer l'shimcha elyon. V'hakid baboker
לשמך עליון טוב להודות לאדוני וזמר לשמך עליון עלי עשור ועלי נווה עלי היגיון וחידור כי שימחתני אדוני לפועליך במעשה ידיך הרנן טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון מה גדול מעשיך היה מאוד עמקו מחשבותיך מה גדול מעשיך היה מאוד עמקו מחשבותיך צדיק כתמר יפרח כארז בלבנון יזכה צדיק כתמר יפרח כארז בלבנון יזכה שכונים בבית אדוני בחצרות אלוהינו יפריחו טוב ינובון ושמח ושנים ברעננים יהיו להגיד ישר אדוני צורי ולא עוולת בו צדיק כתמר יפרח כארז בלבנון יזכה Join me everyone צדיק כתמר יפרח כארז בלבנון יזכה צדיק כתמר יפרח כארז בלבנון יזכה Tamar Wishlitsky. Welcome back to all the returning congregants. Welcome to our new members. And those of you still sitting on the fence, shul jumping or looking at us in a serious way, you're in the right place. You can climb off the fence, stop your wanderings, and
rest your weary souls. I think that most of us are weary nowadays. In the words of Thomas Paine, these are the times that try men's souls. As we approach Rosh Hashanah, we can look back and conclude that the year gone by has been exceptionally challenging. For me, the most painful in my 35-year career. In addition to whatever personal losses we may have suffered this year, massive waves of heartbreaking news crash daily upon our battered hearts, filling us with powerful emotions: rage, anger, sadness, grief, and acute anxiety for Israel, American Jews, and the United States itself during this tense and anxious election season. Always present is this vague sense of powerlessness, of not being in control. What can one person do? What can one community do? We have this unsettling feeling that, as Ralph Waldo Emerson wrote, things are in the saddle and ride mankind. That is, events are driving history. We're not in the saddle is on us. Neither we nor our leaders can truly manage what happens. How to deal with all this pain and uncertainty? Our inclination, even in more tranquil times, is to shut out and shut off other people's problems. I have my own problems. There's only so much room in my heart left for the challenges of other people. And what can one person do anyway? This week's Torah portion, Ki Teitzei, offers profound guidance. It details dozens of laws and commandments, the most of any parsha. At the end of a passage requiring returning lost animals, we read three of the most important words of Judaism, words that every Jew should know and take to heart, especially during anxious times. If you see your fellow's ox or sheep gone astray, do not ignore it. You must take it back to your fellow. If he doesn't live near you, or you don't know who he is, you shall bring it home, and you shall return it when your fellow claims it. And when you see him, then you shall return it to him. You shall do the same with anything that your fellow loses. And then three Hebrew words. Lo tuchal lihitalem. You must not remain indifferent. Now, you know, those who have had the pleasure to study Torah, and I don't know if it's pleasurable to study Torah with me. You know that I often say, this is the most important verse that you should remember. It's the most important verse in the Bible. And 7 dozen verses later, I'm still saying that. So, if you remember nothing else from this sermon, remember those three Hebrew words. Lo tuchal lehitalem. You shall not remain indifferent. The Torah didn't need to add these words. Don't be indifferent. The essence of the command to return lost animals would have been the same without those three words. It adds nothing prescriptive to the obligation to return lost property. So the question arises, why add those words in the first place? Don't remain indifferent. The answer, I think, is that these Hebrew words are the underlying rationale for every Jewish commandment. They are the glue, the connecting tissue, not only to what seems like a parsha of dozens of random obligations and mitzvahs, but the affirmation, do not remain indifferent, is the essence of the entire mitzvah system.
Do not turn away. Even when it comes to your fellow's property, you have an obligation to care. If you know it belongs to someone else, finders, keepers does not apply. The foremost biblical commentator Rashi explains the word lehitalem as making oneself invisible. Lo tuchal lehitalem. You cannot make yourself invisible. You cannot cover your eyes. You can't pretend not to see the straying animal. You can't say it's not my problem. The Torah teaches that once you've noticed the problem, it is your problem. Accept the responsibility. This is one of Judaism's central pleas. Do not remain indifferent. We read in the Torah that the first human instinct is to evade responsibility. The first. It's not my fault, God, Adam said. I ate the forbidden fruit because of this woman that you put beside me. She gave me the fruit, so I ate it. And Eve said, it's not my fault, God. The serpent duped me, and I ate. Both Adam and Eve insisted it wasn't their fault. Both denied responsibility. Adam blamed Eve, and Eve blamed the snake, and the snake, not being human, blamed no one. Because blaming others for your own inadequacies is a uniquely human trait. As a result, the first humans were expelled from paradise. And in some respects, the entire history of humanity is about regaining what was lost on that day. Paradise lost. Paradise regained. After Adam and Eve ate of the forbidden fruit, we read that God called out to Adam and said to him, Ayeka, where are you? Where are you? Is God's challenge to every generation. You are responsible for yourself and for others. In a university-level philosophy class, the professor asked one of his students, what's the biggest problem of life? Ignorance or indifference? And the student responded, I don't know, and I don't care. Judaism insists you must know and you must care. You cannot pretend to be ignorant. You cannot cover your eyes and make yourself invisible, and you cannot be indifferent. Indifference deadens the soul. To be indifferent means I don't want to feel. And if you remove feelings from the human being, what is left is something less than human. Pain, mourning, anxiety, sorrow, even anger, as difficult as these are, indicate that we're still alive inside, that our souls are still active, that we still have feelings. Indifference is the death of us. Indifference fortifies and gives succor to injustice. Evildoers count on numbing our senses, reducing us to not caring, so that they may more easily carry out their malevolent designs. There's a beautiful verse about Pharaoh's daughter when she finds the baby Moses in a basket on the Nile. Her father had just decreed the first genocide of the Jewish people. The verse says, and Pharaoh's daughter opened the basket, and she saw the infant crying, and she took pity on him. Commentators point out that when Pharaoh's daughter opened the basket, she saw the crying,
Most people only hear the crying. But Pharaoh's daughter saw the crying. And it was this that caused her to have compassion upon Moses and to pity him. Compassion, mercy, pity, the capacity to peer deeply into another person's soul, to not only hear their cries, but to see their cries. This is what frees us from the matrix of self-absorption. But you know, even compassion, sensing and feeling another person's suffering, even that is not enough. As Susan Sontag reminded us, compassion is an unstable emotion. It needs to be translated into action or it withers. Constant exposure to the pain of others desensitizes us. If we are to build a better world, a more peaceful, prosperous, and just society, if we are to rectify past injustices, to relieve the pain of others, to give dignity to the oppressed, to set the nation and humanity on an upward trajectory of moral progress, we must focus not only or even primarily on another's pain. Rather, we must focus on our own remedial actions. Compassion is not enough. It's an unstable emotion. Needs to be translated into deeds. This is classic Judaism. We cannot change the world by ourselves. The sages remind us that we are not required to finish the task, but neither are we free to desist. Try to do something every day that makes one life better. George Eliot said it beautifully. If you sit down at the set of sun and count the acts that you have done, and counting, find one self-denying deed, one word that eased the heart of him who heard, one glance most kind, that fell like sunshine where it went, then you may count that day well spent. Amen. We turn to page 146 for the Baruch Hu, and we rise. Baruch Hu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach le'olam va'ed. Baruch Adonai HaMevorach le'olam va'ed. Ahavat olam Beit Yisrael Ahavta Amcha Ahavta. 148. Torah u'mitzvot, chokim u'mishpati, otanu limadeta, otanu limadeta. Aken Adonai Eloheinu b'shokbei, otomenu nasiach v'chukecha, v'nismach b'divrei Toratecha, ובמצוותיך לעולם ועד, כי הם חיינו.
ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל אוהב עמו ישראל שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים אדוני אלוהיכם אמת 151 אמת ומונה כל זאת וקיים עלינו כי הוא אדוני אלוהינו אמת ומונה כל זאת וקיים עלינו כי הוא אדוני אלוהינו ואין גאולתו אנחנו ישראל עמו אבותינו מיד מלאכים הגואלנו מכף כל העריצים באמת אמונה כל זאת וקיים עלינו כי הוא אדוני אלוהינו אמת אמונה כל זאת וקיים עלינו כי הוא אדוני אלוהינו ואין זולתו אנחנו ישראל עמו אבותינו מיד מלאכים הגואלנו מכף כל העריצים אמת אמונה כל זאת ומלכותו ברצון קיבלו הריהם משה ומרים ובני ישראל לכנו שירה בשמחה רבה יאמרו כולם מי כמוך באים אדוני מי כמוך נדר וקודש מי כמוך באים אדוני מי כמוך נדר וקודש רטילות עושה תדת רטילות
osevere norati orose belle ratilot osevere porque hayam לפני משה ומרים ברכוך רב ובניך porque hayam לפני משה ומרים זאי ענו ויאמרו אדוני ימלוך לעולם העת זאי ענו ויאמרו אדוני ימלוך לעולם העת everyone yai lai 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 yai la la lai la lai yai la lai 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 yai la lai lai Miriam's timbrels ya lai lai yai lai la lai la lai ya lai lai la lai yai lai ya la lai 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 yai la lai lai ונאמר כי פר אדוני אל יעקב וגאלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום ועמידנו שומרנו לחיים ופרוס עלינו סוכת שלומך ופרוס עלינו סוכת שלומך השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו שומרנו לחיים ופרוס עלינו סוכת שלומך ופרוס עלינו סוכת שלומך
את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל כל היא לעולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ היום השביעי שבת וינחת. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את Everyone, oh God, open my lips, my eyes for thine Ufiyagi
Ofiagi tehila techa. Baruch atah Adonai, Eloheinu v'Elohei Avotenu v'Imotenu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, Elohei Leah, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים, וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניהם, למען שמו באהבה, מלך עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ועזרת שרה, אתה גיבור לעולם אדוני, מחיים מתים אתה רב להושיע, מוריד אתה, מחלקי חיים בחסד, וחיי מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומכיר אסורים, ומקיים אמונתו, איש ירח מי כמוך בעל גבורות ומתעורר מלך מביא ומחיה ומצמיח ישוע ולמען אתה לחיות מתים ברוך אתה אדוני מחיה המתים אתה קדוש ושמך קדוש ודורשים בכל יום יעלו חסדיך ברוך אתה אדוני האל הקדוש. It has been 342 days since the hostages were brutally taken. And we offer this prayer. May the one who blessed our ancestors, Abraham, Isaac, and Jacob, Sarah, Rebekah, Rachel, and Leah, bless, preserve, and protect the hostages and missing soldiers of the citizens of Israel and the Israel Defense Forces. May God rescue them from captivity and speedily restore them in peace. May the Holy One, blessed be God, show them mercy, increase their strength, remove their pain, and send them a recovery of body and spirit. May God return them to their families swiftly and soon, and let us say, Amen. We now offer a Mishaberach, a prayer for healing. Mishaberach avotenu v'imotenu Avraham, Yitzchak v'Yaakov,
Sarah Rivka Rachel v'Leah hu yavarech et hacholim. Rebecca Ostrowski, Paula Bakuti, Anne Drangel, Mindel Bat Shifra v'Esa Favel, Joan Fine, Claire Vivian Gaster, David Harder, Kevin Lane, Beryl Lapson, Esther Malka, Yaakov Shmuel Ben Macha, Marcia Merdinger, Kathleen Mukahi, Stephen Prenner, Esther Reedy, Michael Wolf, and all of those who we hold in our hearts for healing. May the Blessed Holy One be filled with compassion for their health to be restored and for their strength to be revived. And let us say, Amen. We continue with the Aleinu on page 282, and we rise as we are able. עלינו לשבח לגדול הכל, לתת גדולה יוצא בראשית, שלא עשנו כגויי הרצות, ולא שמענו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהן, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. עונות השמיים ויוצר הארץ ומושבי קרוב השמיים ממעל ושכינתו זו בגודל מרומים. הוא אלוהינו עינון אמת נתינו את גזולתו כתוב בתורתו וידעת היום בהשב אותה אל לבבך כי אדוני הוא האלוהים בשמיים הארץ תחת עינון ונאמר והירדן למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד. Our thoughts turn to those who have departed this earth. As we remember them, we meditate on the meaning of love and loss, of life and death. We extend our sympathies to those who have lost loved ones in recent weeks, remembering Norman Barrett's, Irvin Jerome Burns, Joanne Novod Schechter, Karim Scheide, Celia Cookie Stark. And we remember the following yahrzeits of years past. Rivka Antaman, Gussie Antasovsky, Nedra Bloch, Ralph Bobo, Martin Bressler, Fanny Chase, Morton Cohn, Mario Chermanirinsky, Gertrude Diamond, Berta Escalante, Rivia M. Gassarch, Juliet Gershon, Ella P. Green, Martin M. Gross, Aviva Kelton, Leona Barach Kirch, Karen Klitzman, Miriam Levian, Dorothy Levine, Joseph M. Levkoff, Jay Magazine, Fred Oppenheimer, Leah Pliskin, Otakar Pollack, Shirley Richter, Willard Rieger, Gail Scharf, Diana Shikiar, Fern Spandorfer Cohn, William Spitz, Paul Stieg, Paul Turkheimer, Lawrence F. Weber, Barbara C. Wiesenfeld, Mortimer L.
Wiesenfeld, Emil Weiss, Elsa Wertheimer, and all of those who we hold in our hearts at this time for Kaddish. We rise as one community, and we turn to page 294 for the Mourner's Kaddish. Yitzkadal v'yitzkadash shemei rabbah, B'alma divrach yurtei v'yamlich malchutei, B'chayechon v'yomechon uv'chaye dechol beit Yisrael, Ba'agala uv'izman gari v'imru amen. Yehei shmei rabbah mevarach le'alam u'lalmei amaya, Yitbarach v'yishtabach v'yitba'ar v'yitromam v'yitnaseh, v'yitadar v'yitaleh v'yithalal shemei dekudasha b'richu, Le'ela min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechemata, da'amiran be'alma v'imru amen. Yehei shlama rabba min shemaya, v'chayim aleinu ve'al kol Yisrael, v'imru amen. Oseh shalom b'imromav, hu yaseh shalom, aleinu ve'al kol Yisrael, v'imru amen. May the one who creates harmony on high bring peace to us and to all Israel, to which we say, Amen. Oseh shalom b'imromav, hu yaseh shalom. Aleinu v'yal kol Yisrael. We close our service with words of blessing. Yivarechecha Adonai v'yishmerecha. May God bless you and may God protect you. Ya'er Adonai panav elecha v'chuneka. May God's face shine upon you and may God be gracious to you. Yisa Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. May you feel God's presence with you always, and may God give you wholeness, well-being, and peace. Oseh shalom b'imroma, hu yaseh shalom aleinu. Oseh shalom b'imroma, hu yaseh shalom aleinu. Oseh shalom b'imroma, hu yaseh shalom aleinu. Yaseh shalom, Yaseh shalom, shalom aleinu v'yal kol Yisrael. Yaseh shalom, Yaseh shalom, shalom aleinu v'yal kol Yisrael. Shalom b'imroma, hu yaseh shalom aleinu. Oseh shalom b'imroma, hu yaseh shalom aleinu. Oseh shalom b'imroma, hu yaseh shalom aleinu. Yaseh shalom, yaseh shalom, shalom aleinu v'yal kol Yisrael. Yaseh shalom, yaseh shalom, shalom aleinu v'yal kol Yisrael. Yaseh shalom, yaseh shalom, shalom aleinu v'yal kol Yisrael. Yaseh shalom, yaseh shalom, shalom aleinu v'yal kol Yisrael.
Join us downstairs for Kiddush and Motzi. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom.